Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга. Вайна тахана четверг ду, 29 октябрь. ХӀара кхайкхам а массо а ладугӀуш болчу махкахошка, Ниццера бахархошка, къаьсттина кегийрхошка а бу. ХӀинца тахана Ӏуьйранца, хӀинца цхьа ши сахьт хьалха, и сахьт даьлчи, оцу Нотр-Дам, вай оцу церковь чу иккхина цхьаъ, муьлхачу къомах ву, хӀун ду, мила ду вайна кхин оцунах дерг хоуьйтуш дац, амма вай кегийрхошка а, баккхийчаьрга, массаьрга а, ладугӀуш болчаьрга а, шаьш бахьана долуш, муха ду цхьа, телефонаш тоха а тарло шуьга, провокационный къамелаш дан а тарло, гӀовгӀа ян а тарло, хӀинца дукха хан яц соьга а иштта телефон тоьхна, боьха а, цӀена а дийца. Иштта и телефонаш етташ, я иштта провокацеш хила тарлуш ю шуна, дехар ду шуьга, валлахӀи, дехар ма ду шуьга, шаьш бахьана долуш цхьа а ца далийтар а, тӀаккха тахана эцу чу иккхинарг бусулба ву, вац ца хаьа, и мила ву ца хаьа. ТӀаккха цига чу иккхина цигахь цхьаболчара, цуьнан цхьаъ бен вац боху, кхоъ ву боху цигахь вийна. ТӀаккха иза и чу иккхинарг каравахана, сан хетарехь, дийна дӀа а вигина цара, вен ца вуьйш дӀавигинчух тера ду. ТӀаккха иза меттехь цхьанний корта баьккхина а боху, иштта и цхьаъ бен чу иккхина а ца хилча, и корта баккха а ма сиха а ларийна иза, и кхоъ вен а, иштта и болх бан. Цундела доьху шуьга шаьш долчу меттехь а дукха ара ца довлар а, дукха дӀаса ца лелар а. Вай элчано, Делан салам хуьлда цунна, цхьа зама йогӀур ю, оцу заман чохь а лелаш волчул лаьтташ верг гӀоле хир ву шуна, лаьтташ волчул а хиъна Ӏаш верг гӀоле хир ву шуна аьлла. ТӀаккха и обязательно именно хӀара хан яцахь а, вайна оьшуш дерг хӀун ду аьлча, оцу хӀуманах а, муьлхха а долуш долу фитан, даьржаш долуш долу фитна а ду, шен чу догӀуш долу фитна а ду, и фитан хир долуш долчу хӀуманах а ларвала веза, тӀаккха шаьш оцу юкъе ца хьекхадайта а, вай нохчий оцу юкъе ца хьекхадайта а, цунах боху вай, шу ларлуш хилахьара шу, шаьш бахьана долуш совнах къамелаш а ма де, дика дина, вон дина бохуш, оцу бухахь комментариш а ма язъе, бусулба дин ду, бусулба нах бу, иза важа бохуш шайгара хӀумаш а ма дийца, вист ца хуьлуш Ӏад Ӏийлинарг а гӀоле ву шуна. Ахьа аьлла долуш долу деши дашалла а ца аьлларг гӀоле ду хьуна. Ца аьлларг гӀоле ду хьуна, вист ца хуьлуш. ХӀунда аьлча ахьа, хьо бахьана долуша хьайна зулам хила тарло, бусулбачу нахана зулам хила тарло, вай кхечарна цхьа хӀума луур даккха лаьаш болчарна цхьа луур дала тарло. Цундела дехар ду шуьга ларлуш хиларра, АллахӀ Дала Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай дахар а, Дала вочунах лардойла вай.